Izitholo zithi le ntwazana ibisenza ugrade 1 nyakenye eBergview College yaphuma esikolweni xa lisithi ndithenge ngaloo mini yesithwakumbe. Ngokutsho kumntwana wacinyelwa zizibane ngethuba etshayela egumbini lokufundela ethunywe ngumgcini sikolo ukhetheka ukutsho. Walivula nge-16 ka-Okthobha ityala umama wakhe kwisikhululo samapolisa saseMatatiyele, nalapho angazange axole impatho. Zange ndibe right and ne-progress futhi ye-case kubana indima kumele ukuba ndimane ndiqoqa amapolisa ndibuza ukuba ithini update bona abandinikezi any update. So ndim ke ngoku who's back and forth ndifuna impendulo ubana kwenzeke ntoni emntaneni wam. Ngokutsho kwakhe nogqirha wabona ukuba mkhulu umonakalo emntwaneni. And then we decided into yobana umntana masimthathe simse kwi-GP. Xa sifika kwi-GP ugqirha waconfirm into yobana umntana ureyichiwe. Wathi no, this is beyond my control, this is sexual assault. Isithethi samapolisa ephondweni sicele nabani na onoba neenkcukacha ngesi siganeko ezingaphambili ngelixa beqhubeleka bengamapolisa ukunika usapho inkxaso. Inkonzo yamapolisa oMzantsi Afrika eMpuma Kapa iqhuba uphando ngesityholo sokudlwengulwa komntana osemncinci unina olipolisa. I-SAPS iyaligxeka olu lwaphulo-mthetho lumanyukunyezi ngeyona ndlela kwaye iqinisekisa ukuzinikela kwayo ekuqinisekiseni ubulungisa kwixhoba ngelixa ibonelela ngayo yonke inkxaso eyimfuneko kusapho luchaphazelekayo. I strongly believe that the police of the Eastern Cape literally failed the victim because they should have used all the possible avenues to compel the principal of Bergview College to subject himself for the buccal sample. Izitholo zihambisa zithi emva kokwenzeka kwesi siganeko nyakenye kwesi sikolo inqununu yayalela ukuba kutyiwe tyum siqhushekwe phantsi kwetafile khona ukuze singabeki ichaphaza elibi isikolo sayo. Kungoku nje usapho lukacwecwe lufudukele kwindawo engadizwanga ngelokuqinisekisa ukhuseleko. Kulindeleke ukuba kubanjwe umngcelele apha ngomhla wesi-8 ku-April nakwezinye iindawo eMzantsi Afrika nangokuququzelelwa ngosaziwayo phantsi kwesihloko esithi #JusticeForCwecwe. Kwindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eMatatiyele.